trws babanau'r yn cysgu yn dawel ar wely o wair. Ac gwartheg yn brefydd y babanaeth roes, nid ofnodd perswyddau na throfau hyd yn oed. Roedd Iesu'n digaru o edrych i lawr a saf wrth yn wyn nes dyfod y wawr. Tyrd Iesu i'n hymyl ac aros o hyd, i'n caru am gwylio tra bwyf yn y byd. Bendithia blant bychain pob glad a phob iaith, a dwgni, ifgwmni ar derfyn ein taith. Rhif yr emyn 450. Ni'n darllen o'r Hen Testament yn y 9fed bennod yn yr proffwydoliaeth Eseia. Ac yna adnodau o Efengil Ioan. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch, a welodd o leini mawr. Y rhai fu'n byw mewn gwlad o gaddig dudew a gafodd lewyrch golau. Canis bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Ei gelwyr cynghorwr rhyfeddol, cawr o ryfelwr, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch, i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth. Yw sefydlu'n gadar na barn a chyfiawnder, o hyn hyd byth. Yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw, daeth pob peth i fod drwyddo ef, yn hebddo ef, ni ddaeth un dim i fod. Yr hyn a ddaeth i fod ynddo ef, bywyd ydoedd, a'r bywyd goleini dynion ydoedd. Y mae'r goleini yn llewyrchu'n y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Ac o'r drydedd bennod, do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol.
Oherwydd ni wedi condemnio'r byd, yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei condemnio, ond mae'r hwn nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. A dyma'r condemniad, i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion garu'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni, am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. Oherwydd mae pob un sy'n gwneud drwg yn casau'r goleuni, ac nid yw'n dod at y goleuni, rhag ofn i'w weithredoedd gael ei dadlennu. Ond mae'r hwn sy'n gwneud y gwirionedd yn dod at y goleuni, fel yr amlygur mae yn yw y mae ei weithredoedd wedi eu cyflawni. Diolchwn i Dduw am ei air i nina y bore yma. Diolch i Matthew am allan o'r enwyd nas mor glir i ni. Cyfraniad mor werthfawr i'n drafodaeth fel amser. Eisiau gofyn i chi beth sy'n digwydd yn y thefnos nag oes. A os eisiau gofyn i chi'ch chwaith, da chi wedi gofyn sy'n bod chi wedi gwneud, a mae'n sy'n bod chi wedi cael bob beth oeddech chi eisiau siopa amdano. A mae'n sy'n bod chi wedi ladder y byd i ynys mewn papur cran. Fe dro neu naddo, mae gynnod ni thefnos i neud. A da ni wedi bod yn meddwl, do, beth am ni roi i hwnna? Beth am ni ddisgwyl y cael cyn hwnna hwn? Nid o'n i bod yn meddwl, falle gawn ni beth beth o fan y fan, so hwnna'n eisiau. Nid bod ni'n dweud, ia, beth sydd wedi bod o hwnna llynedd, ond rhaid am wrth ni'n gwneud. Mae'n amser yna, dydy'n amser cyffroes. Amser o baratoi, ac amser o edrych ymlaen, a dda o bod. Dwi'n eisiau datod. Yma ar frys yn ddod. A dwi'n eisiau sachar o bapura can yn mapio'r person. Cyffro ar edrych ymlaen, y llawenydd, a gobaith. Ia, gobaith. Yn chi'n bod yna. Wrth y mo, ac yn chwiown i ganol y ddinas na heddiw. Dwi'n gwybod yn thefnos eich. A mi fyddwch chi gweld pobl yn ysgol. Dwi'n mynd o siop i siop, a mi fyddwch yn chwilio yn ysgol. Ac yn diwedd y thefnos. Dwi'n bod yn ond, dwi'n ar rywun siŵr o wedi dweud, no, a mi di anghofio hwnna hwn. Fe da ni di gadael hwnna hwn allan. Ond yn hanol y cwbl, acio a papur cran, bisgloer, bana, yn hanol cwbl. A rydyn ni'n gofio un peth, a peth hwnnw ydy, yw'n person fi i, a dos i'n angen i lapio mewn peth cran, a llwca
Yr ail emyn. Yr ail emyn ydy 443. 443. Daeth eto gwyl y geni. Y ddôl y pant a'r bryn sy'n bleiddio mewn llawenydd. Y rhyfedd newydd hyn. Distyllu o holl sylwedd y cread ei ffurf dyn. A mae'r yngwewyr esgor, ddig dyw a'i blant y dyn. 443.
wrth i ni ymdawelu. Helpa ni ein tad nefol i adael i'n meddwl yn calon a'n hysbryd droi o gwmpas yr hyn wyt ti wedi gyflawni. Nid yn unig yn y ganrif gyntaf yn Galilea, Jerusalem, ond ar hyd y canrifoedd. Yr hyn wyt ti wedi gyflawni yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist a'r bobl. Molwn di a dyrchafwn di. Canwn fawl a chlod. Ac ymunwn gyda'r eglwys drwy'r ddaear i ddweud diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaeth. Priodol bob tro dawn ni i ddaddoli i'w diolch. Ond ar yr adag yma'r flwyddyn, mi rydyn ni wrth ffocysu ar Iesu Grist yn dod i'n byd ni, yn cael yn llenwi a diolch garwch. Llenwi a diolch garwch am i ni weld cariad ar waith. Yn cyrraedd pobl, yn goleuo tywyllwch pobl, yn gyfrwng gobaith pobl. Pobl ar hyd y canrifoedd, yn gweithredoedd syml o gariad a chofleidio, a chysuro a diddanu, a'i galluogi i wynebu byd a bywyd. Cariad ar waith yn cyrraedd anghenion dynoliaeth. A fedrwn ni'n peidio diolch, a fedrwn ni'n peidio llawenhau. Fedrwn ni'n peidio canu a moli. Ac felly fe oddolwn i'r bore yma gyda seiniau clod a diolch, seiniau mawl a gobaith yn codi o'r carola da ni'n ei canu, y darlleniadau da ni'n ei darllen, ac o'n myfyrdod gyda'n gilydd. Ac wrth i hyn ddigwydd ein tad, mi rydyn ni'n gofyn am i ti, trwy dy ysbryd sanctaeth, dy gwmni, dy bresenoldeb gyda'r bobl, i troi yn canu a'n moli yn brofiad cyfoethog, fydd yn calonogi ni ac yn hysgogi ni, nes bod yn cariad ni'n gorlifo, fel y gorlifodd y gariad di yn Iesu Grist. Mae hi'n fraint gynnon ni ein tad i seinio mawl a diolch ac i agor ein calonnau a'n meddyliau fel bod mawl a'n diolch ni'n troi yn brofiad cyfoethog i bob un ohono ni. Dyrchafwn di a bendigwn di. Wrth ddiolch. Da ni'n atgoffa'n gilydd fod y cariad ddaeth i'n byd ni yn Iesu Grist yn hydreiddio pob rhan o hanes y byd a'i fywyd, yn hanes nina a'n bywyd nina. A mewn byd ac ynddo fo gymaint o dywyllwch bore heddiw. A'r tywyllwch yn rhoi ofn ac ansicrwydd a gofid, yn peri
dagra a thor calon, hwnt ag yma drwy'r byd i gyd. Diolch i ti am ffordd newydd, a wnaed gan Iesu Grist, ffordd cariad, ffordd cymod, ffordd maddeuant, ffordd cydio law yn llaw, ffordd cynllunio dyfodol newydd, seiliedig ar gariad a gofal dros bob un o'r bobl drwy'r byd. A da ni'n sylweddoli oedd y cariad hwn yn arwydd i ni o ddyfodol newydd a disglair. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw, ni syfl o'i le, ni dia, na nag yw. Cyfamod gwir. Ac felly, gweddiwn am i y cymod yng Nghrist, dod yn ganolbwynt meddwl a gweithredu a chynllunio byd a bywyd. Ar draws y cenhedloedd, ymhlith y pobloedd, fel y gwelwn ni gyfannu bywyd, a'r mawl, a'r clod, a'r gogoniant, fel oedd enw di. Da ni yn gweddio yn daer ar ran pawb sydd heddiw yn gweld ei bywyd yn dywyllwch, yn brin o obaith. Yr egni i ddal ati yn gwanhau, a'r gofid a'r baich yn trymhau. Ydan, da ni'n gweddio dros bawb yng ngwledydd lle mae rhyfel a gwrthryfel. Lle mae pethau mor negyddol a bomia a gynna yn rheoli. A lle mae casineb yn dwysau a chariad ar y gorwel. Da ni'n gweddio dros unigolion a theuluoedd, gweddio dros blant a phobl ifanc, sy'n cael eu creithio gan fom a bwled. A hynny yng nghyfnod geni tywysog tangnefedd. Da ni'n gweddio dros arweinwyr cenhedloedd daear. Am iddyn nhw gael doethineb, ac am iddyn nhw sylweddoli o dewis arall yn gynno ni, ar wahân i'r dinistyr a'r gwau sy'n digwydd. Da ni'n gweddio dros y bobl rheini y mae cynhesu byd yn bygwth bodolaeth i tir a'i cartrefi. A da ni'n gweddio dros y bobl rheini sydd wedi cael ei gosod ar ymylon bywyd, lle mae tlodi ac amddifadiaeth yn creithio a thanseilio. Sylweddoli yda ni'n tad nefo gymaint mwy o waith sydd angen ei wneud. Ac felly wrth ddiolch a moli, hwnnw am y weledigaeth a'r egni, yr ymrwymiad a'r ymroddiad i ddal ati, heb flino na diffygio, wrth i ni glosio at y preseb yn adolyg hwn.
Gwrando ni yn gweddia a derbyn i'n enw Iesu Grist ein harglwydd. Hwn sydd i'n dysgu ni weddio. Gawn ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, ar hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddio'r dy enw. Deler dy deyrnas, gweler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Roi ni heddiw ein bara beinyddio, a madda ein ein dyledio, fel y myddew ni'na ein dyledwyr, ac na carwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg, gan eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. 452 ydy yr emyn nesa. 452 clywch lyr nef yn seinio'n un. Henffych enni ceidwa dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. 452. Caro Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Do, caro Duw y byd gymaint. Duw yn rhoi a dyn yn derbyn.
Dyw yn rhannu, a dyn yn cael ei fendithio. Y tywyllwch yn troi yn oleuni, rhan obaith yn troi yn obaith. Y cyffro yn edrych ymlaen, y neges yn cydio mewn pobl ac yn gwedd newid bywydau. Ac wrth wneud hynny yn gwedd newid bywyd, cymdeithas a chenedl a byd. Do, caro Duw y byd gymaint. Rwan ta, mae yna nifer o eiriau pwysig yn yr adnod yma, yn does. Chwn ni edrych ar un y ddau ohonyn nhw. Caro Duw y byd. Y byd. Y byd fel mae o. Y byd yn ei gwrthrwfl, yn ei boen, yn ei ddiodda. Y byd yn y tywyllwch sy'n medru cydio yno fo a creu bywyd o ofn a dychryn a braw ac ansicrwydd ac anobaith. Y byd. Y byd fel mae o, wrth i ni weld y tanciau yn rowlio a'r bomiau yn chwalu ac yn malu ac yn dinistrio a bywydau yn cael eu creithio. Y byd fel mae o, do carodd Duw y byd. Yng nghanol ansicrwydd y blynyddoedd sydd ohoni. Ac yng nghanol yr ofn a'r bygwth, yng nghanol y dioddefaint a'r creithio, lle mae Duw? A be mae o'n wneud? A'r atab wrth gwrs ydy, mae Duw mewn presep. Mae Duw yng ngweinidogaeth Iesu o Nazareth. Mae Duw ar y groes. Ac ar y groes, mae o'n dangos i ni beth i grym cariad. Ac mae o'n galw arno ni i gydio yn y grym hwnnw a'r gallu hwnnw i garu i'r eisa. Mwyn bod na atgyfodiad i fywyd newydd a rhagolygon newydd. Rhagolygon i blant a phobl ifanc a'r cyfle newydd i y rhai hyn ohono ni. Trwy y cariad sydd i'r rhoid ei hun yn Iesu o Nazareth. Do carodd Duw. Mae cariad yn rhoid ei hun. Mae cariad yn rhoid ei hun yn syml yn bywyd ni, fel unigolion, fel pobl, tydi? Pan da ni'n caru, da ni'n rhoi. Mwyn i'r rhoi hwnnw fod yn fynegiant o'n caru ni. Mae cariad Duw yn cael ei fynegu. Yn cael ei fynegu ym mherson Iesu ei hun. Ac i rywun sy'n gofyn y cwestiwn, ble mae Duw? Ewch ni atgoffa nhw o fywyd a marw ac atgyfodi Iesu Grist. Mae o wedi rhoi y cwbl sydd ganddo fo i'w roi. Mwyn dangos grym y cariad sydd yno fo ei hun ac sydd am i ni rannu o mewn byd o dywyllwch. So dyna chi'r ddau air. Carodd Duw y byd. Fel ag y mae o. Dwi eisiau gwneud 4 gosodiad, a dwi'n mynd i fanylu arnyn nhw.
Peth cyntaf dwi eisiau I bwysleisio di maint y cariad. Y cwbl. Mae Duw wedi rhoi y cwbl sydd ganddo fo. Mae wedi rhoi I natur, I gymeriad. Mae o wedi rhoi y cwbl sydd ganddo fo. Mwyn argyhoeddi. Yn argyhoeddi ni o rym y cariad hwnnw ac o ragolygon y cariad hwnnw. Fedra fo ddim rhoi dim mwy. Byddai'n meddwl weithiau fod y darlun o Iesu yn fyd ar y groes, cyn bod nhw'n dynnu o'i lawr a'i gladdu fo. Yn fyd. Yn siarad yn glir iawn. Oherwydd mae'r bydandod yna'n dweud, dwi wedi rhoi'r cwbl, os gen I ddim mwy i'w roi, pam ydych chi'n oedi, a pam ydych chi'n ama, a pham ydych chi'n cefnu? Mae'n capeli ni sy'n cael yng Nghymru heddiw yn dangos yn glir iawn y cefnu sydd wedi digwydd dros 2 neu 2 genhedlaeth. Pam ydych chi'n cefnu? Ac ynoch chi ddim byd gwell na dim byd i'w gymharu I roi yn ei lefo? Sydd yn obaith I unigolion a theuluoedd, yn obaith I gymdeithas a chenedl a byd. Maint cariad Duw ydy fod o wedi rhoi y cwbl sydd gynno fo. Ac mae'n deg I ni atgoffa hynny, yn goffa'n hynny o hynny, yn dydy? Ar yr hwyl sydd o'n blaen ni, y rwan. Nid gwyl arwynebol, mae honni. Nid gwyl yr addurniadau. Nid gwyl y gaeaf ydy hi. Mae'n bynnag o sôn sydd am wyl y gaeaf. Gwyl gwanwyn ydy hon. Gwyl ar haf yn ei dilyn hi ydy hon. Gwyl y dyfodol ydy hon. A'r dyfodol wedi ei seilio a'i adeiladu ar roi. Rhoi'r cwbl sydd gynno fo. Mae'n briodol bod ni'n atgoffa'n hynny'n fel aelodau o Eglwys y Crwys. Mae wedi rhoi y cwbl. Yr ail beth dwi eisiau ei ddweud ydy, mae o pwrpas yr rhoi. Pwrpas yr rhoi. Mwyn I bob un sy'n credu, ynddo beidio mynd I ddistryw yr hen gyfeithiad, fel na choller. Nid bwriad Duw ydy pobl yn mynd ar goll yng nghanol bywyd. Nid bwriad Duw ydy bod pobl yn mynd I ddyfnder o anobaith am ei bod nhw'n methu ffeindio pwrpas na gystyr, na gwefr, na gwerth mewn bywyd. Pwrpas yr rhoi oedd I bobl cael gafal ar fywyd yn ei lawnder. Yn ei lawnder. Fel na choller pe bynnag agredo. Mae meddyliau ffasiynol yn hoes ni wedi arwain gymaint o bobl I ama. Bod o'n ddyneiddiaeth o unrhyw fath, unrhyw siap. Ac bod nhw'n trio parchuso hwnnw drwy ddweud, bod na adnoddau o'n mewn ni sydd yn ddigonol I greu gobaith ar gyfer dyfodol newydd I ni. Mae'n rhaid cofio hynny. Ond I gymaint o bobl heddiw mae'r cwestiwn, I be? A beirdd a llenorion a dramayddion o'r
ganol y ganrif ddwytha wedi dangos y rhwystredigaeth yna. A rhai'n dweud, oes na ddim pwrpas, rewch y gorau honni. Ond da ni yma bore yma, a da ni yma i ddathlu y Nadolig. Oherwydd na da ni ddim yn derbyn, y disgrifiad yna o fywyd. I ni, mae pwrpas. I ni, mae dyfodol. I ni, mae ystyr a chyfeiriad. A mae na werthoedd y mae'r rhaid sefyll arnyn nhw a'i hamddiffyn nhw. Pobl gobaith yda ni. Fel na choller. Mae'r awgrym yn glir iawn yma ydy o edrych o gwmpas be mae dyn yn ei wneud. Mae'r rhaid edrych tu hwnt i ni i gael cydio mewn gobaith sicr. Does ond eisiau ni edrych nag oes ar y newyddion, ar yn setio teledu ni heddiw. Ydy dyn yn ddigonol yn ein erth ei hun? Pan mae'r bomiau'n disgyn? Fel na choller. Pwy bynnag a gredo. A dyna'r ail bwynt, ynde? Rhodd yw, pwrpas yr hodd. Y trydydd peth dwi eisiau bwysleisio ydy canlyniad derbyn yr hodd. A mae Ioan yma yn cydio mewn darlun sydd yn gyfarwydd iawn iddo fo, mewn geiriau sydd yn cyfleu neges o. Cyferbynnu mae o'r tywyllwch a'r goleuni. Canlyniad dyfod Iesu Grist i'r byd, medda Ioan, ydy bod ni'n cael goleuni ar yn sefyllfa ni fel pobl ac ar daith bywyd. Nid tywyllwch a bua'r dydd. Goleuni mae Dyw yn ei roddi. Goleuni sy'n goleuo llwybr unigolyn a chymdeithas a chenedl a byd. Goleuni sydd yn dangos i ni y dyfodol posibl wrth gredu a dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Canlyniad derbyn yr hodd ydy symud o dywyllwch i oleuni. A chri mawr yn dyddiau ni ydy am oleuni. O bale daw o, pwy a'i rhoeddo i ni? A medda ni na, canys felly caro Dyw y byd, fel yr hoddodd. Ac wrth dderbyn yr hodd, da ni'n derbyn y goleuni o'i gyferbynnu ar tywyllwch. Pobl goleuni yda ni. Ac efallai dyla ni hefyd fod yn deud o'n ni'n hunan o flaen y Nadolig fel hyn. Mae gynnon ni'n neges i'w chyhoeddi. Mae gynnon ni neges i'w byw. Beth bynnag ydy darganfyddiadau gwyddoniaeth, a mae rhaid i ni barchu'r rheini mor uchel ac y medrwn ni. Maen nhw wedi dod yn rhan o'n ffordd ni o feddwl ac yn rhan o'n ffordd ni o fyw, wrth gwrs i bod nhw. Ond ydy ddim wedi diffodd y goleuni sydd yn gyfeir post i ni wrth i ni gynllunio ein byw a'n bod a'n dyfodol. Canlyniad
derbyn yr hodd ydy derbyn goleuni. Goleuni yda ni angen am ei fod o'n cyd-fynd a darganfyddiadau gwyddonol yn dydd. Am ei fod o'n rhagori ar syniadau ddigon dwys a dwfn yr oes sy'n deithio ni. Na dos na ddim mond ni, dos ddim Duw, na neb i gyfeirio ato fo y tu allan i ni'n hunan. O dywyllwch i oleuni yn tywysaist yn dy law. Adfer yr hyder yn y neges. Adfer yr argyhoeddiad na tydi darganfyddiadau oes ac amser na meddyliau sy'n cael ei mynegu mewn llenyddiaeth o unrhyw fath na chaneuon o unrhyw fath wedi diffodd y goleuni yda ni i angen ar daith bywyd. Ond y beth ola dwi eisiau ddweud, mae gan Dduw gyfrwng i ledaenu effeithiau canlyniadau derbyn yr hodd. Mae gynno fo gyfrwng yn ei eglwys. A dyna ydy Eglwys y Crwys, yn flaenaf dim bod yn gyfrwng i ledaenu goleuni. I ddifar tywyllwch, bod yn gyfrwng i ledeunu'r gobaith a bod yn gyfrwng i ledeunu'r cariad sy'n rhoi ei hun yn oleuni i'n dyddiau ni. Y ni di'r cyfrwng. A pan ydych chi'n meddwl fel yna, mewn byd helbylus, dychrynllyd, a'r cyfrifoldeb o fod yn lledaenu goleuni a gobaith. Mae'r rhaniadau sy'n yn plith ni yn colli grym ac yn colli i gafal. Mae'r dasg yn gofyn am i ni gyda'n gilydd, bynnag ydy lliw a'n llun ni fel eglwysi ac enwadau. Yn gofyn am ymdrech gyda'n gilydd i ledaenu y cariad sy'n esgor ar oleuni a difar tywyllwch. Mae yna her yma, a mae'n her i ni gyd. Mae edrych ar ystadegau Eglwys Presbyteraidd Cymru ar ddiwedd bob blwyddyn nes blynyddol bellach, yn dangos gymaint da ni'n ei wario ar adeiladau a phethau felly. Da ni ddim yma i warchod adeiladau, ond ydyn ni yma i ledeunu'r newyddion da aeth i'n byd ni ar y Nadolig cyntaf. Ac mewn dyddiau blin a phobl yn colli gobaith ac yn colli hyder mewn byw. Mewn dyddiau felly, mae'n ei rannu gyda'n gilydd yr egni mae Duw yn ei roed i ni i ledaenu gobaith yn yr oes hon. Ac felly, wrth baratoi ar gyfer y Nadolig, meddyliwn am yr hodd i maint hi, i phwrpas hi, i chanlyniad hi, a'i galwad hi. Mwyn ei enw. Amen. Ac yna da ni dod at yr emyn ola, a 472 ydy hwnnw. 472 o deued pob Cristion i Bethlem yr awron, i weled mor dirion yw Duw.
O ddyfnder hyfeddod fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Daeth brenin yr hollfyd i oedfa ein hadfyd, symud ein penyd a'n pwn. 472. Wrth i ni fynd yn ôl i'r byd ac at ein dyletswydda. Diolchwn am rodd, diolchwn am ei phwrpas, diolchwn am ei chanlyniad, a diolchwn am y fraint o fod yn rhan o'i lledaenu yn y Gymru gyfoes. Aros gyda ni, ein cynnal mewn ffydd a gobaith a chariad. Mae bendith Duw holl alluog yn dad, mab ac ysbryd glân. A fyddo i'n plith yn awr
a phob amser. Amen.